Loyazeka yini? Oh, yazeka Finyelela kimi. Wafinyelela kimi. Yise. Zalwane. Zalwana. Alwaze lwakehlula. Ngisindisa. Oh Baba, ngiyabonga. Oh Baba, ngiyabonga. Haleluya. Haleluya, ivangeli. Ndimamela le microphone, zezame ezi microphone makhona. Haleluya. Funa umfundisi uxinga nacimba apha ePaskeni. Zezethu phaa kugatyana ezi microphone. Yaziva sithetha kamnandi. Igama leNkosi malibongwe, makholwa. Ndithathe lithuba lifutshane ke lokubulisa otata. Ndibulise omama bonke. Bayathanda undihleka kabantu ngoba ndiyathanda uhleka nami, makholwa. Bulise komama bonke. Ndibulise obhuti nosisi. Ndibulise Sunday school de kuthi liyase Willowvale. Hallelujah. Yapha iphuma yonke. Hallelujah. Hallelujah. Cimile le microphone. Ane isiduko. Ndikulaa mhlaba waseWillowvale, mhlaba ke otyebileyo. Ndikhe ndithi ke xa ndiwujonga ndibona uba wawufaba ngumhlaba ohlala izilwanyana lowa, ngoba wenile kakhulu, awufani nale mihlaba sikuyo kule ndawo. Haleluya. Ndizelwe ndakhulela kulaa ndawo. Haleluya. Ndikhula ke ndiyindoda yelizwe, makholwa. Haleluya. Uba indoda yelizwe ngosowutshatile. Ilizwe awuthi uzuphume kulo utshate. Haleluya. Bendiyindoda ke yelizwe. Ndihamba ukuthanda kwam, makholwa, kumnandi. Ndaba nethamsanqa ke ndathenga imoto mna, ndabhadla. Haleluya. Imoto lena ayivelanga, makholwa, ayithengwa noba ngubani. So ndathi ke ngoku ndawuba nemoto, kwamnandi kakhulu ebomini bam. Ndayapho ndithanda khona. Ukomi sandihleke. Haleluya. So sanditya ke isono. Haleluya, kakhulu ngolo hlobo, ngoba isono sivana kakhulu nawe xa une-income. Haleluya. Sibe kukhona sikondelayo isono. Haleluya. Ndahlala ke ndiyindoda ke etyiwa sisono. Haleluya. Ndizohlangana ke ngoku noKristu lo. Haleluya. Ndingaqiqanga. Haleluya. uYesu awudibani naye ngenjongo, makholwa, awudibana ungaqondanga. uYesu ke, bendiyindoda enamaqhinga mna kakhulu. Ndiyaziwa napha elalini uba ubakho umuntu oxakiweyo uza kum. Ndinamaqhinga kakhulu, ngawasekhaya la maqhinga. Haleluya. Saziwa ngamaqhinga thina siyilalali yamantlane uba singabantu abanamaqhinga. So iqhinga ke aliphekwa phaa ekhaya, livuthiwe, makholwa. Hlala nje li-ready iqhinga. Futhi ke andikulindi, andikhathali uba uzawubuza njani, ndizawufaka iqhinga. Haleluya. Ndiphila ngalo, makholwa. Haleluya. Ndithe ke ndawuhlangana noKristu lo, ndazibuza uba njani kuthiwe apha isono asifuneki senziwe. Haleluya. Ubethwa isono apha, yeyi le ndoda le, leyakwadekede ibetha isono. Haleluya. Ndaguqulwa yilaa ndoda phaa ibetha isono. Haleluya. Ndaxakeka uba ndingaphila njani ngaphandle kwesono. Haleluya. Ngoba xa se isono esi sikongamele, awuzazi uba ungakwazi ukuphuncuka kuso. Haleluya. Andiyiva kakuhle le microphone, ezipika ngathi ziyangxola kweli cala. Igama leNkosi malibongwe, makholwa. Kodwa ndancedakala. Igama leNkosi malibongwe, makholwa. Ndizuza ke uKristu ndilapho. Haleluya. Uyabona njengoba ndime kule ndawo, ndima ndinegunya. Zawutyhila iivesi ezimbini, andizuba mde, makholwa, ndizawuba mfutshane. Kodwa ngaske xa ndityhila ezi vesi umamelisise ngoba ndilociko. Haleluya. Ezi vesi zimbini zizawuthetha ngokuzinikela. Haleluya. Ndizawuveza nje indawo yokuzinikela le yenzeke kum. Andikwazi wena uba ukholwe njani, ndifuna unoyazi indlela yakho, kodwa ndifuna uthetha ngale yam. Haleluya. Ndicacise le yam apha kuwe. Hleze uncede. Haleluya. Kukho incwadi endiyithanda kakhulu ke, ndingekangeni kakhulu, ebhalwa ngumpostile, le ndoda kuthiwa nguPawulos. UPawulos iincwadi zakhe ndiyazithanda. Haleluya. Ndike ndathi ngenye imini ngcola nonyanam phaa, unyanam uyakhonza phaa, unyanam omncinci ophakathi manditsho. Ndamve sithi hayi uPawulos kodwa wayengekho ngexesha uKristu wayephila, kwawungooMarko nabanye nooMateyu. Haleluya. Ngoba heyi le ndoda inoba siyifunda ngenye indlela iBhayibhile. Haleluya. Ndizama ukuthi ke ndizawuthetha, ndithethe kakhulu ngoPawulos. Uthi uPawulos xa ethetha nebandla laseKorinte, andikayityhili ivesi makholwa, ningandiphazami. Uthi uPawulos phaya uthetha nabaKorinte aba bokuqala, amaKorinte kuthiwa i-First Corinthians. Uthi yena phaa uPawulos, ndakuba ndizile kuni bazalwana, haleluya, andizanga ngabugcisa bakuthetha nabulumko. Into ethetha ukuthi le kaKristu into ayinanto yakwenza nobuciko bakho. Haleluya. Uthi ndizele nje uzanazisa ngoKristu, ndimazisa selebethelelwe. Haleluya. Nam ke ndize ngolo hlobo kule ndawo. Ndifuna xa uzawundimamela uyazi uba andizanga buciko mna, ndizokuxelela uKristu kuphela oncede mna. Igama leNkosi malibongwe, makholwa. Ndizocacisa yena kuphela. Igama leNkosi malibongwe. Yabona le ndoda ilungisa izipika, iyasiphazamisa le ndoda ilungisa izipika. Ake ziye kwezi pika ezithethela phezulu ngoku. Eyi, niyandiphazamisa. Yabona xa ndiphuma emsinya niyazi uba ndiphazanyiswe yile meko yezipika. Niyazi loo nto mna. Xa ndityhila ilizwi mna andifuni nomntana ophakamayo, makholwa. Uba ke kwakho umntu omosha omnye, liyemka laa nto bendizayithetha. So ndiphazamiseke kakhulu ngoku ngala madoda asebenza izipika. Mandibheke elizwini, ndizokhalazwa ndehle. Ndizawucela sityhile kwincwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1. BaseRoma chapter 12 verse 1. Ndiyacela madoda, ziyathetha ezipika kanti ziyeke ngoku. Incwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1. Nindophule ndisangqina, eyi ndaphinda ndawa phakathi kobungqina. Bendisazawucacisa enye into koba bungqina kodwa andikwazanga ufika. Xa ndishumayela mna ngase ndingaphazanyiswa, makholwa. Ndingumntu onjalo. Haleluya. Sizawucela ke siyifunde le ncwadi. Ezi ncwadi ke zimbini. Ndifuna kutyhilwe incwadi yabaseRoma, siphinde sityhilelwe incwadi yabaseKorinte, chapter 13 verse 1. AbaseRoma chapter 12 verse 1. AbaseKorinte chapter 13 verse 1. Ndifuna uthetha ngezi ndawo zombini. Sizawuthetha ngazo zombini qha. Ndihlale phantsi. AbaseKorinte bokuqala. AbaseKorinte bokuqala, chapter 13. Chapter 13 verse 1. AbaseRoma chapter 1, chapter 12 verse 1. Uphi uMdludlu? Awucela undifundele Mdludlu, uhleli kude ngoku. Sawucela ufunde phaa kuNoncoko. Awucela ufunde phaa uNoncoko mntakaMdludlu. Le ncwadi yabaseRoma. Ndizawukhawuleza ndihlale phantsi. Incwadi yabaseRoma chapter number 12 verse number 1. Chapter number 12, yeah. Ntloko ndabo ithi ihambo yomKristu. Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele nina ziqu nibe lidini eliphilayo elingcwele elikholekileyo kuThixo. Leyo ke yindlela yenu efanelekileyo yokukhonza uThixo ngengqiqo. Haleluya. Haleluya. Ndiphethe lo myalezo makholwa mna, andiphethanga nto inde makholwa. Ndiphethe lo myalezo uthi ndiyanivuselela ngoko bazalwana, uba niyinikele imizimba yenu ziqu. Haleluya. Eyi, andazi uba ndingayibeka kanjani le ndawo uba niyinikele ziqu niyibone. Haleluya. Ngaske le ndawo ithi niyinikele ziqu niyibone. Haleluya. Ah, ulapha uKristu. Mandithi xa uKristu efikile kuwe akudingi uyivele vesi. Haleluya. Xa ekhona kuwe. Haleluya. Ndiyithetha le vesi kuba ndiqonda uba wena hleze kuthi kanti ayifikanga le nto zinikela ziqu. Haleluya. Ndiza ndizocacisela wena ngale mini uba zinikele isiqu esi sakho. Haleluya. Apha kuKristu. Haleluya. Xa uzinikele kuKristu makholwa, kumnandi ukukhonza. Haleluya. Xa uya enkonzweni uya uchwayitile xa uzinikele kuKristu. Haleluya. Uyabona ngoba ndime kule ndawo, ndithi xa ndizibalela ukuma kwam kule ndawo, ndibale ixesha endikhonze ngalo. Haleluya. Ndithi ayindideserve le ndawo. Haleluya. Ndikule ndawo nje kukuzinikela kuKristu. Haleluya. Mna ndifike apha ngo-2023, ndibhaptizwe ngo-2023, zange ndikhonze oko ndazalwa. Haleluya. Ndifuna ivele le ndawo uba ukukhonza oku ndiyaqala ukhonza mna apha, zange ndiye enkonzweni mna oko ndabakho. Haleluya. Kodwa ndithe ndakuhlangana noKristu ndazinikela kuye. Haleluya. Ndatsho ndafumana igunya, ngoba xa uzinikele kuye, uthi uPawulos xa ethetha nabaseKolose, uthi xa nimanywe noKristu, uthi ke iingcambu zenu mazendele kuye. Haleluya. So xa uzinikele kuKristu utsho ufumane igunya. Haleluya. Njengoba undibona ndimile nje, andimanga apha kuba ndiliciko lokuthetha makholwa, ndime kuba ndizinikele kuye. Igama leNkosi malibongwe. Xa uzinikele kuKristu utsho uyive le nto ukuyo, ngoba xa ungazinikelanga ngeke uyive le nto sithetha ngayo. UPawulos unencwadi ezininzi azibhalileyo makholwa phaya, ndiyazazi ezaa ncwadi ngoba ndizinikela phaa kuye. Haleluya. Udathi uPawulos xa secacisela abaseFilipi athi le yimfihlelo le. Haleluya. Athi le yona ayifani nezinye izinto le nto sithetha ngayo. Haleluya. Ayikho kwiindawo ezininzi le nto sithetha ngayo. Haleluya. Ngoba ifihlakele. Ade athi ooAbraham zabayibone le nto sithetha ngayo. Ndibiza abantu bakudala makholwa abaziwa ngokukholwa, kodwa yafihlwa le nto. Haleluya. Yiyo le nto ndivula le ncwadi ithi zinikele uze uyibone. Ngeke uyibone ungazinikelanga. Haleluya. Ungaquqela apho usinike iisevisi ezinkulu uthi una 30 years, kodwa ungayiboni le nto sithetha ngayo makholwa, ngoba le nto ifihlakele lena, idinga wena uzinikele. Igama leNkosi malibongwe makholwa. Ndithe ke ndawufumana uKristu mna ndazinikela, ndiyabona ke ndincedwe into uba khange ndibheke ecaweni. Haleluya. Ngoba uyuphazame xa uthe wangena kwezi cawe. Uyazi uyancokola phaa unkosikazi, andiyazi uncokola notata uDuna, bathi umbhishophu, oobhishophu andibazi mna makholwa, andimazi umbhishophu mna. Haleluya. Andizazi ezikhundla zasenkonzweni mna, zange ndikhonze, ndizinikele kuKristu qha kuphela. Igama leNkosi malibongwe. Ndizawucela ke sivule incwadi mntakamdludlu, xolo ndiza kuphazamisa apha. Cela undivulele kwincwadi yabaseRoma futhi. Uvule kuchapter 5 verse 6. Uyivule nje uyifunde. Ndizama uveza le nto uba yintoni le nto ndithetha ngayo. Ncwadi yamaRoma chapter 5 verse number 6. Kuba kaloku oko besingama-athalala, uKristu uthe ngexesha limisiweyo nguThixo wabafela abangamhloneliyo uThixo. Inqabile into yokuba umntu afele omnye, naxa mhlawumbi anokubhaqeka umntu onesibindi sokufela umntu olungileyo. Ke yena uThixo ukuqondakalisile ukuzithanda kwakhe ngokuthi uKristu asifele sisengaboni. Haleluya. Haleluya. Uyabona uba ungazimamela ezi verse zokufelwa, ungatsho uyive le nto ndithetha ngayo. Le yokufela ibonakalisa uthando, makholwa. Haleluya. Sitha qha siziqondi thina ngoba sikhonza into esingayiboniyo ngamehlo enyama. Luthando olu, haleluya, loba sithe sakuba singaqondi, uKristu wasifela ngexesha elifaneleyo. Haleluya, wasifela ngexesha elifaneleyo. Haleluya, igama leNkosi malibongwe. Ikhona incwadi ebhalwe pha kuYohane, First John, ngapha kwelaa cala, verse 3 pha. Haleluya. Uthi phaya xa ethetha, uthi thina singabantwana bakhe. Uyayibeka phaa uFirst John phaa kwelaa cala. Athi xa ethetha phaa, ndiva uba isangathi usigonile ngale ndlela athetha ngayo. Haleluya. Yabona xa kuthiwa ngumntana kaYesu ekugonile, ndibona uba ingathi usigonile xa ndiyimamela le verse. Athi ke ngoku ke ihlabathi lena kasiqondi uba singobani. Haleluya. Athi siyahamba nje nabo kodwa basazi. Haleluya. Basazi uba singobani thina. Haleluya. Athi kodwa xa ethe wabonakala, sizabonakala uba singobani thina. Haleluya. Yabona ngoku singakhonza nje sigidele ikeyboard bangasiqondi. Haleluya. Ngoba siyafana nabo, siyagula njengabo. Andikwanga namanzi mna apha. Andikwanga namanzi. Abekwe kude. Abekwe kude. Haleluya. Gama leNkosi malibongwe. Ndabona bonwabile phaa ekhaya. Andikazi kwehla apha makho. Funa ke ndicacise le nto ningekayiqondi. Ndithi ke umthetho wam ke makholwa, ndingumntu oyithandayo iBhayibhile. Yabona iBhayibhile ndiyayithanda. Uyeke nje kuba ke imemory le iyayimka ngoku. Ndahlekelwa imemory ngenxa yokukhula makholwa. But ndiyayithanda iBhayibhile. Bendifuna utyhila enye incwadi kodwa andizuya kakhulu kulaa ncwadi. Bendithembise ngoba masityhile incwadi yabaseKorinte bokuqala, chapter 13 verse 1, ukwenzela uba ndiyiqhube nale yokuzinikela eNkosini, ndizovala le nto ndize kuyo makholwa. Ndizanibalisela ibali, ndiyanazi ndiyawathanda amabali. Ndiyabazi abantu abathanda i-TV bakholwa zezaa zitori zase-TV, nam zanibalisela ibali. Ukomi uyandihleka, ndiyabona uba uyalazi eli bali. Haleluya. Ndithi ngenye imini makholwa pha ndikulalali yam ke pha kuGatyane. Kukho umngcwabo pha kulalali. Kwezaa lali ziphaa ngaselwandle, sibe ngaselwandle asifani nala madoda eli cala thina. Ndiya kulo mngcwabo ke, usweleke uMamNtlane pha. Nam ke ndinguNtlane, benditshilo. Ndifike ke ndihlale ngaphambili. Sendaye kuhlala pha ngasemva ngoku, ndilikholwa. Bendihlala apha ngaphambili emngcwabeni, ndilindele nantoni na. Haleluya. Ndifike lo mngcwabo ngowamaZiyoni, lo mngcwabo qhube lo mngcwabo kakuhle. Ndizobhideka ngoku ngeli xesha kuzawutyhila ilizwi. AmaZiyoni niyawazi musakhona kule ndawo. Haleluya. Umfundisi ndiqala ndimbone uqala ayibambe iBhayibhile athethe nomama umfundisi. Ikhona into abayihlebayo, ndiciba ke mhlawumbi bathe into zenkonzo, ndingabahoyi. Kanti ubuza ilizwi uba lindawo umfundisi phaa kumama umfundisi. Athi ke umama umfundisi elizwi kuEliya noElisha. Haleluya. Athi ke ngoku umfundisi atyhilelise umfundisi, athi uEliya noElisha bacela into, uEliya ndaba nguElisha ucela into komnye. Athi ke avala iBhayibhile athi, Tata Mantshose, sicela usishumayele ilizwi. Hey, uEliya noElisha. Hey, ndicinge undawo neBhayibhile noElisha. Awuxolo makhulu, akuhle wonke ndawo. Ndipha ngacinga kunini ndiyifunda iBhayibhile, uEliya noElisha undawo nani eBhayibhileni? Eliya noElisha. Funeka ndishumayele makholwa ngoku Eliya noElisha. Ndithi inoba ngamawele bethu. Zange ndimbone uEliya kule Bhayibhile. Inoba ngamawele uEliya noElisha uba benza ntoni? Wafuneka ngondithethe ngabo. Ndiyayithanda iBhayibhile kodwa andibazi abantu babini. Ngoku into endayenzayo pha ndaqonda uba ndiyamazi uKristu kodwa ndimazi uEliya noElisha mna. Haleluya. Futhi benditshilo xa ndingqina apha ndathi zange ndikhonze mna, andibazi oEliya mna noElisha, ndiyamazi uKristu yena. Haleluya. Yithi phaya mandiqale ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise inkonzo yonke. Haleluya. Kukho abantwana abancinci bakhalisa igubu, basebancinci abantwana, bangabantwana baseWillowvale. Ndithi ndibona abantwana basebancinci Sunday school le, ndithi incwadi kaMarko chapter 10 ithi bavumeleni abantwana beze kum ningabaleli, ngoba ubukumkani bamazulu bubo babo. Balahleke, balahleke, nam ndiyabaleka, ndikhangela uKristu, ndazi yena mna lo ndithi zinikeleni kuye nina. Andinazi mna, mna ndizinikele, nina zinikeleni kuKristu. Ndithi ndigqithe ndicinga incwadi yamaHebhere, amaHebhere ingathi azandikhulula kule ngxaki. Incwadi yamaHebhere chapter 4, ndithi phaa kumaHebhere kuthiwa phaa uKristu mkhulu kunababingeleli bomnqophiso omdala. Balahleke kakhulu ngoku, ndawutsho balahleke kakhulu, ngoba uKristu lo siphakamisa yena mkhulu kunababingeleli bomnqophiso omdala. Haleluya. Mkhulu kulo Moses, mkhulu kunabo bonke oEliya noElisha, mkhulu uKristu yena. Sizovakalisa yena ke nakule Pasika uKristu. Ndithi ke uEliya lo noElisha abechaza uKristu ozayo. Ibambe kuloo ndawo ngoba andibazi bona. Haleluya. Izinto ezininzi ke makholwa zam ukuthi andizazi zonke mna ngokwasenkonzweni, ngoba ndiyaqala ukhonza. Igama leNkosi malibongwe. Qha ndiyamthanda uYesu ngoba xa unaye zonke izinto ziyenzeka makholwa. Uyabona izinto ezikuxakileyo ekhayeni, kuthatha uYesu umbeke ecaleni kwakho, zonke ziyenzeka. Uyabona nje bandime kule ndawo, yonke into endiyiphatha ngesandla iyalunga. Haleluya. Yonke into endiyiphathayo, ndiyaziwa pha ekhaya, ndiyaziwa nakulalali, ndaziwa nangabakhonzi aba bakhonzayo. Uyabona lo mfana ukhalisa isiginci, ndisikhalisa ngokwam isiginci mna. Zonke izinto zilapha kuKristu. Haleluya. Yonke into oyidingayo ilapha kuye. Igama leNkosi malibongwe. Ndizothi kuwe ngale mini yePasika, khawuncede mani ukuzinikele kuye. Haleluya. Khawuye kudlala ngale nto. Haleluya. Le nto ayivelanga lesithetha ngayo. Haleluya. Incwadi kaMarko chapter 8 verse 34. uMarko phaya uyathetha naye kwelaa cala. Haleluya. Uthi uMarko pha, othanda ukundilandela makazincame. Haleluya. Ndiyabona ke uYesu pha wayebabona abafundi bakhe uba hey, ikhona le ndawo ingathi abahambi kakuhle apha endleleni. Wabona uba makangabacingi. Othanda ulandela mna makazincame andilandele. Haleluya. Ndizowutsho kule Pasika kuwe uba uthandela ukumlandela, zincame. Xa uzincama ke makholwa uyashiya. Haleluya. Uyabona kwincwadi kaMarko chapter 10 pha, ndiyayithanda, ndiyazithanda iincwadi ezi. uMarko, ithi iBhayibhile pha uYesu udibana nemfama yaseJeriko. Haleluya. Imfama yaseJeriko ayiboni makholwa, kodwa yeva uba kuza uYesu. Haleluya. Ndithanda indawo encinci phaa kulaa ndawo. Uthi uYesu phaya mayibizwe ize kuye. Haleluya. Andizuya kulolongela abantu uba hayi bambambezela, abanye bathi hayi ngumntu omkhulu. Hayi, andizuya kuloo ndawo. Ithi iBhayibhile phaa ke ngoku ke, yathi xa iya kuYesu yalahla iingubo zayo. Haleluya. Ndithanda le ndawo, lahla. Uyalahlwa xa uziwa kule ndawo makholwa, uyalahlwa apha, awuzusenjalo apha. Lahla, ngeke uyifumane le nto sithetha ngayo. Lahla. Haleluya. Lahla. Zalwa ngoku. Khawundityhilele incwadi kaTito, man, ndiyakucela man. Tito chapter 3 verse 3, khawundityhilele nje yena. Apha kuyalahlwa makholwa, uze uyibone le nto. Lahla. Ngeke uyibone ungalahlanga makholwa, ngekhe. Uyawuquqela apha ungayiboni. Ngase sifike napha kuJuda, ndani uba singenza njani, sifike kulaa ncwadi kaJuda, kwenzela uba khe ndiveze le nto mani ibangela uba uthande le nto, because xa ufumene ezi ncwadi utsho uyithande le nto, because le nto iyathandeka. Khawundifundele phaa, Mdludlu, phaa ku ya. Sahluko sesithathu, sahlukwana sesithathu. Kaloku khumbula ukuba nathi bekhe sazizidenge. Sineenkani, silahlekile. Sasibotshwe iminqweno neziyolo zeendidi zonke. Sasihlala intlalo yasebubini, silawulwa ngumona. Sasicatshukelwa nathi sicaphukela abantu. Sasicatshukelwa nathi sicaphukela abantu. Kodwa kuthe lakuthi tha ehlabathini uthando nobubele bukaThixo uMsindisi wethu wasisindisa. Kodwa kuthe lakuthi tha ehlabathini uthando nobubele bukaThixo uMsindisi wethu wasisindisa. Bambe, Mdludlu, ibambe, bambe, sawuyigqiba ngokwam. Lakuthi tha uthando, makholo. Lakuthi, uyabona phaa uTito uyiveza kakuhle uba besifudula singabanxaxhi, sikude nenkosi. Haleluya. Kodwa kuthe kwakuthi tha uthando lwakhe. Uthi ke kuTito xa igqibezela athi kungasikuba thina senze kakuhle. Haleluya. Koko inceba yakhe. Haleluya. Utsho uTito xa igqitha kulaa ndawo. Kwakuthi tha. Nakuwe luthe tha, qha awuliboni wena. Awuliboni olu thando. Lakuthi tha uthando lwakhe. Athi uTito ke wasihlamba, wasihlambulula ngomoya wakho oyingcwele. Haleluya. Satsho sazalwa ngokutsha. Itsho laa ndawo ikulaa ndoda. Haleluya. Undibona ndimapha nje, makholwa, ndizelwe ngokutsha. Haleluya. Zelwe ngokutsha. Hayi, ndimtsha kakhulu mna, makholwa, ndimtsha, ndiphuma etyesini. Zelwe ngokutsha. Lwakuthi tha uthando lwakhe, tsho ndazalwa ngokutsha. Ndiyazingca xa ndilapha kule ndawo ngoba luthando lwakhe. Haleluya. Ayikokuba mhlawumbi mna bendisenza kakuhle. Nceba le, makholwa, nceba le. Haleluya. Eyi, ngase ndingehli, funa ndehlile ngoku. Haleluya. Andimazi umfundisi noba uphila ngoku. Umfundisi ucinga numkile ngoku, beke emngcwabeni. Cela umfundisi uDuna, sawucela sihlabelele, makholwa. Ukhona umhlabelo endiwuthandayo, makholwa. Ndifuna ke ndiwuhlabelele ngokwam. Lo mhlabelelo ndizawuhlabelela wandinceda, wandikhupha ezintweni. Ndatsho ndazohlala namanene. Bahlatyelelwa lo mhlabelelo, ndawumamela emvuselelweni. Imvuselelo yokuqala eyangena phaa uGatyane. Bahlatyelelwa lo mhlabelelo, ndawumamela. Uthi sivile ukukhala. Watsho lo mhlabelelo, watsho sendisebhedini ekhaya. Watsho lo mhlabelelo, ngathi hey, inoba ibibhalele kum le vangeli namhlanje. Haleluya. Sivile ukukhala, siyabathandazela, siyabathandazela, Nkosi mababa, sivile ukukhala, sivile sivile ukukhala, siyabathandazela, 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 sivile ukukhala, sivile ukukhala, siyabathandazela, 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 siyabathandazela. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Awucela umfundisi eze ngaphambili ningalibambezeli ixesha makhona. Siya athandaze. Nkosi mababuye. Sizwile ukukhala. Kwabalahlekileyo. Siyathandaza, siyathandazela. Nkosi mababuye. Soleni izandla phezulu sikumoya othandaza. Soleni izandla phezulu. Sivala amehlo wethu. Khona abantu esifuna ukuthandaza nabo ekuseni nje. Sisekulo moya othandaza. Pha haka misi cinga sethu moya ongcwele. Oh yeah. Oh ingcwele. Sikhumbula. Sikhumbuli zenzo zakho. Sizishumayela izenzo zakho. Sikhumbula. Sizishumayele. Ah! Sikhumbula. Oh Thixo wami. Isenzo. Sizishumayele izenzo zakho. Sikhumbula. Sikhumbula. Isenzo. Kukhona abantu sithandaza nabo ekuseni basikhale. Ah! Sikhumbula. Isenzo. Sizishumayele. Ndize kule conference ngidiniwe. Ndize kule conference amandla ephelile. Ndize kule conference ngikhasa ngamadolo. Yini Thixo? Ibingasekuseni ungandinika amandla. Ndingaphumi kule conference impilo yami isafa. Ndikho. Ndifuna abantu siyathandaza. Ndize ndidiniwe. Nakuseni nje. Ndifuna abantu abathi siyazinikela. Sikuloo meko yothandaza. Nkosi sincede. Sifuna uba lelo dini. Kodwa uPaul uyalivuselela ngeemfefe zikaThixo ukuba imizimba yenu inikele. Kukhona amandla, kukhona amandla ekuseni azokwambathisa abasinikelayo. Ndifuna abantu abadidisa kula conference ndingasakwazi nothandaza, kodwa Moya oyiNgcwele buyisa amandla. Rakapa ukapaswatata. Haleluya. Sisishuma. Sikhumbula. Ndiyavakala la mandla. Ukhona lo mbhaptizi. Marata bara birhele berima. Ukhona umbhaptizi. Ahasa kaliba hayebe. Ndiyakhumbula izenzo zakho. Sizishumayela izenzo. Uyayibona le connection iyabuya. It's coming back. Sizishumayela izenzo zakho. Ulululululu. Ay ay ay. Eyamini. Eyamini. Ehlangayo. Ehlangayo. Ayiphinde namhlanje kuthi. Ayiphi. Ayiphindeni. Uzalo womlilo. Uzalo womlilo. Uwe apha kuthi lo mlilo. Uwe yihla moya. Siyakudinga. Sidinga wena. Oyingcwele. Usebenze apha moya. Usebenze. Ihla moya. Siyakudinga. Sidinga wena. Sidinga wena. Sidinga wena. Usebenze apha. Usebenze. Usebenze. Ihla moya. Sithobile senza lo mthandazo othi, Nkosi uJesu, namhlanje ekuseni Namhlanje ekuseni ndilivile izwi lakho ndilivile izwi lakho lindibiza, Nkosi yam. lindibiza, Nkosi. Uye wathetha nempilo yam. Uye wathetha nempilo yam. Ndazibona ndidinga Ndazibona ukuncedwa ngalamandla. Ukuncedwa ngala. Namhlanje ekuseni Namhlanje ekuseni ndizokuzinikela ndizokuzinikela mna siqu mna siqu kuwe njengenkosi kuwe njengenkosi nomsindisi wempilo yam. Nomsindisi wempilo. Funa ufana noDavide elithi izwi lakho Lithi izwi lakho walikhonza icebo lakho walikhonza icebo logama esidla ubomi phezu komhlaba. Logama esidla ubomi. Ndimanye kunye nawe Ndimanye kunye kwimpilo yokuzinikela Impilo yokuzinikela. ude sikubuzo landa bangabakho Ude sikubuzo ngegama lenkosi uJesu Jesus. waseNazaretha. Ibandla lonke lithandaza ngegama lenkosi uJesu.